Mayısnıñ on beşinde Altın beşik teatri Ukromnoye köyüne yol ala. Mında Yaşa Vatan, yaşa millet kontsert programması numayış etilecek. Er bir çıqış, Vatanımızğa ve halqımızğa tükenmez sevgisiniñ ifadesidir. Yurtumnıñ avasını iç unutalmadım, Acayip tabiatını, Küneşniñ altın nurlarını. Sizlerni halqımıznıñ sevimli artistlerinen körüşüv bekley. Dilâver Settarov, Seytabla Memetov, Emine Cevdetova, Aliye Bekirova, Ayşe Ablayeva, Mayre Ablayeva halqımıznıñ vatanperverlik duyğularını ve milliy ruhunı kötermege azırlar. Programmanı alıp bara Luiza Useinova, baletmeyster Munir Ablayev, rejissör Bilâl Bilâlov. Kontsert Ukromnoye köyüniñ medeniyet evinde saat on yedide keçirilecek.